Päev 12. Cheers. Cheers. Kell on 10 läbi. Mõned minutid. Oleme jõudnud hotelli. Bodo linna. Budo linna. Ma ei tea, kõik kohalik ütles nagu Budo, aga ma ei tea tegelikult. Esimene O on nagu tavaline O ja teine O on siis see läbi klipsutud O. Ühesõnaga, siin linnas oleme. Me oleme sellises hotellis, mis on nagu haiglaga kokku ühendatud. Täitsa haige värk nagu. Ja see, nii palju kui ma lugesin, siis see on mõeldud eelkõige siis nendele inimestele või nende peredele, kes siis on haiglas või siis nendele inimestele, kes käivad alla igapäevaselt mingid protseduurid tegemas, aga neid otseselt ei võeta haiglasse sisse. Aga muidu, hotell väga viisakas. Hind oli ka väga mõistlik, ma enam ei mäleta palju, aga... Alla 100. Hommikusöök on hinnas. Paraku hommikusöögil me ei jõua, sest et me peame kell 7 juba olema praami peal. No me oleme natuke varem sinna, aga jah, nad serveerivad meile hommikusööki kella 7. Siiski nad annavad meile selle kaasa. Ja nad pakivad midagi kaasa. Seda saame siis praami peal nautida. Praami sõita 3,5 tundi kohe hommikul. Et selline, mingi Tallinn-Helsingi. Just. Me... Selle video ma teen ka homme hommikul, sest ma tänan me viitsi. Ehk siis see video ei ole mitte nagu, Ühesõnaga nagu homme meie jaoks tuleb 2 videot. Täna nende jaoks tuleb 2 videot. Ei saanud aru, aga okei. Jah. Sest et tänane päev oli väga pikk. Meil olid praamid väga ajastatud. Me läksime esimese praamiga hommikul üle sealt sadamast, kus me siis ööbisime. Paraku esimene praam läks 9:30. Ja see oli ka tunniajane. Ja jäi veel hiljaks. Mis tähendab seda, et me sealt sadamast sõitsime otse järgmisele praamile, mis jäi ka hiljaks. Aga jah. Ja siis me sõitsime veel edasi järgmisele praamile, mis jäi ka veits hiljaks. Ja siis me sõitsime edasi veel järgmisele praamile. Kokku oli 4 praami. Aga viimane praami endi läks? Viimane vist ei end, jah. Viimane oli juba vaata sadamas ja siis need töötajad. Ja, seal oli mingi siuke teema, et see laev lihtsalt seisis, nagu neil oli paus. Ja siis õigel kellaajal hakkasid peale laadima. Jah, täpselt nagu. Ikka väga täpselt. Igatahes jah, mitme praamiga ütleme niimoodi, et selle arvata. Eile ma vist rääkisin ka põgusalt arvata on, et 2 praami, okei, 3, juba natuke peaalu, 4. Terve päev võib pekki minna selle pealt, kui 1 praam jääb hiljaks või siis jääb tulemata või Kelly luges täna oli mingisugune jama selle Budo praamiga. See, millal ma homme pean minema. Väga lõbus hommikune praam hilines mingisugune 1,5 tundi, pluss veel 1 jäeti ära, sest et oli mingid tehnilised jamad. No, loodame, et homme on kõik korras, sest kui midagi läheb pekki, meil on homme ka 4-sotine päev. No, meil on nii pikk päev sellepärast, et me ei leia lihtsalt majutust normaalsesse kohta ja me ei ole nõus maksma mingi 150 või 200 euri majutuse eest. Me lihtsalt ei ole, me pigem kütame mingisugune 50-100 kilti rohkem. Ja, veits hakkab muidugi tekkima see koduigatsus ka. Ja veits hakkab ajudena ka käima, aga muidu on okei. Tänane päev algas jõhkra udurohke. Nii-öelda päev oli alguses. Ja postitus on üle, pilte saate juba vaadata. Ja, nagu ei näinud midagi. Nagu tõesti ei näinud. Sa nägid, kui praam hakkas sadamasse tulema, siis sa näed kuskilt udu seest nii vaikselt läheneb. Ja mingi hetk käis nagu klikk ära. Õnneks see sama praami peal minu arust käis see klikk ära. Ei käinud, järgmise praami peal käis. Ei, minu arust selle peal. Selle peal oli niimoodi, et ühes sadamas oli täiesti selgevalt, see tegi selle mitu peatust. Ja siis sõitsime Uudusisse tagasi ja sadamas oli jälle selge. Ja, need praamid teevad mitu peatust. Meil oli täna 2 praami, mis tegid mõlemad mingi 4 peatust. Vahepeal lihtsalt ongi niimoodi, et ühed autod lähevad nagu õiget pidi praamile ja siis tulevad mingisugused vahepeatuse autod, mis nagu tagurdavad praamile. See tähendab seda, et praam läheb siis kuskile vahepeatusesse nii-öelda tagumik ees, siis need, mis lähevad vahepeatuses maha, need lähevad nagu õiget pidi mahaselt ja igat pidi normaalne logistika. Ja siis ühte autot pandi mingi normaalselt diagonaalis sinna kuskile vahele ja päris lõbus oli vaadata. See on nagu... Sest üllatavalt väike praam oli. Jaa, nagu tõesti, sest meist meil, mootorratastel tegelikult ei ole probleemi, sest mootorrattad mahuvad praami äärtesse.
eile ma ei tea, kas ma rääkisin sellest või mitte. Jaa, rääkisid küll. Ja Eile oli meil ainuke praam, millega oli muresid. Täna jälle ei olnud. jaa, eile üks praam oligi, kus kohas sadamas oli mingi noor töötaja, kes ei saanud hakkama sellega. Kuigi meil igal pool on olnud mingid noored töötajad. Jaa, aga see ei saanud nagu üldse hakkama. Et proovisin küll selgitada eile, et noh, saada mootorrattad enne, sest et mahuvad ju äärtesse ja oligi tühjad kohad olid. Ma loodan, et sadamasse ei jäänud nagu mootorrattaid. Mis ei jäänud? Aga igatahes, et joppas see, loomulikult olime varem kohal. Me olime juba mingisugune 9 aega, olime sadamas. Ja me olime mingi pool tundi varem, aga no meil oli majutus seal kõrval. Jah, sõna otseses mõttes 100 meetrit. Aga seda oli näha, et need, kes tulid varem, need said praamile, need, kes ei tulnud varem, need ei saanud praamile. Just. Sest kui me praamiga väljusime, siis jäi päris palju, mingisugune 15 autot jäi maha. Et noh, see ikka määrab. Ja praegu on muidugi turismi tippuhooaeg, et see tõenäoliselt ongi see. Ja kuigi meil on väga mitmes sadamas öeldud, et on mingid need teekonnad pandud, kuigi need ei kajastu mitte kuskil. Eks siis võib-olla kui sa nagu maha jääd, siis sa näed seda lisad, aga no... Jah, sest et mõne puhul ma olen näinud, et on seal samas süsteemis või seal lehe peal kirjas. Ta näitas lausa seda hilinemist ju. Jah. Et ta näitab nagu suht aktuaalselt, aga ühesõnaga ma ei tea, miks ei näita neid vahepeal. Sest Kelly hommikul vaatas ka, et 9.30 oli algselt praami väljumisaeg, aga siis mingi hetk tegi veebilehele refresh ja siis nägi, et oli 9.40 või 9.41. 41 oli ja mingi siuke nagu täiesti. No saabumisaega ei muutunud, aga see läks ka muidugi üle. Aga lihtsalt, et mingil määral see ikkagi toimub otse nagu laivis, et ma ei tea, mis süsteemid. Tundub, et Norra on see turismi koha pealt nagu päris pädev. Päris head veebilehed on. Päris head on, jah. Kuigi meil ühes sadamas, vist teises või kolmandas, tuli mingisugune India kutt. Vist oli Indiast. Ja ta ei osanud otsidagi. Ja ühesõnaga ta tuli ligi. Ta vist oli ka motomees iseenest, aga nad olid autoga. No jah, sest Indiast nad tulla. Aga astus ka ligi ja küsisid, kas me tuleme siia Puudosse. Et viimane praam läheb nii vara, et ei tea, kuidas jõuab. Ja siis me nagu olime meid segaduses ja siis jagasime neid veebilehti, kus meie siis vaatasime. Ja siis rääkisime juttu. Aga lahe oli vaadata see, mis ta kohe nagu oskas pöörduda meie poole, sest et ta nägi kõiki neid lippe meie rattal. See ju näitab ka ära ka tegelikult, vaata, kui sa oled käinud erinevates riikides, siis sa tead, mis toimub, kuidas toimub ja üldiselt on ikkagi sama. Lihtsalt ma ütlen niimoodi, et Norras on see praamide graafiku veebileht on väga hea. Jaa, et ei pea väga mõtlema. Täna olid kus juures väga mitmed praamid. Ja see esimene oli ja viimane oli vist kindlasti. Näiteks vahepeal oli ka. Olid tasuta praamid. Nagu täiesti tasuta. Ja see viimane oli lausa selline praam. Ei, see viimane oli lühike või? Viimane oli lühike. Aga viimane oli see 10-minutiline. Jaa, aga eelviimane praam sõitis ka tund aega. Ja see oli nagu full kinnine, täiesti kinnine praam, selline, mis on nagu enam-vähem tõesti Tallinn-Helsingi. Ei, mitte Tallinn-Helsingi võib-olla pigem ma võrdleks mingisuguse Saaremaa praamiga. Saaremaa ei olnud full kinni? Ei olnud. Ei ole. Ja ta oli nagu kinnine. Ja see ei olnud ainult nagu kinnine nina. Vaat osad praamid on see, kus kohast tuleb see kinnine nina ette, mis läheb vähe suurematesse lainete rohkesse veekogusse, aga see oli nagu täitsa katus pea kohal ja sõitsidki nagu täitsa. Jah, see oli ka täitsa suletud. See oli täiesti suletud. Võib-olla on seal laineid nii palju. Jah, ma ei tea. Mootorratast igades rihmadega kinni ei tõmmatud, sest Stockholmi praamil tõmmati ikkagi, või laaval tõmmati rihmadega kinni. Aga seal vist on juba ka turvalisuse pärast, nagu et nii pikalt oleks eemal. Jah. Võib-olla ka nagu ümber läheb, kes vastutab. Sel korral ei olnud, aga eelmine 2 aastat tagasi, kui me läksime ka Rootsi laevaga, siis olid ikka normaalselt lainetöös. Sest et tuul oli mäletad, kus me sealt üle selle silla läksime Taani. Räige tuul oli. Päris mõnus või, jah. Aga no ongi, et tänane päev algas udurohkelt, mingi hetk tõmbas klaariks ära, siis sai Kelly ikkagi ilusaid pilte teha. Tegelikult on videoid ka homme lihtsalt praami peal, leiame ülesegi need videoid ja järgmine päev on natukene keeruline seda teha, sest ei ole enam meeles ja ei ole nii värske, aga kohe hommikul tehes äkki on. Ühesõnaga, sest ma täna ei viitsi. Ja Euroopa reisist ma mäletan, et kui hakata õhtul tegema, siis tuleb nii palju vigu sisse. Jah, et liiga hilja ei tasu teha ja kuna homme meil on nagu nii 3,5 tundi praamisõitu, siis mõistlik oleks see ära kasutada see aeg. Vahendid on kõik olemas ja akupangad ja kõik laadijad ja kõik see ei ole enam probleem.
et mingi hetk tõmbas ilm klaariks. Oi kui ilusad vaated. ja Ma ütlen ausalt, nüüd tulid nagu sellised mäed, mis on nagu kaugel. Et noh, tulid nagu sellised nagu suured vaated. Et kui me olime Kesk-Euroopas, Kesk-Norras, siis seal olid nagu need mäed nagu lähedal. no sest, et sa sõidadki nagu selles orus Ja. mäe vahel, Ja vaata. just. Aga nüüd sa näed neid mägesid kuskil teise saare peal ja kuskil nagu... ja hästi palju oli ka neid nagu vaateid, kus sul ongi seal vees see üksik saareke, mis ongi mägi. Ja. Natukene nagu mulle tundus või nagu kuna ilm oli ka nii ilus, vaata, siis oli natukene nagu see Moana multifilm. Nagu kellegi siuke Hawaii vibe. Ja ta lihtsalt ei olnud nii roheline, aga jah, see point on nagu aga siin isegi olid väga paljud mäed olid nagu väga rohelised. Ja üks oli nagu mingi Samblamägi, aga tegelikult ei olnud. Aga kui ilm jah, klaariks tõmbas, siis oli ikka näha kaugele. Ikka kaugele oli näha. Samas vee peal ikkagi see udu püsis. Jah, jumal lahedalt oli näha neid nagu sellise vatipadjakesed kuskil vee peal. Ja mägede vahel kogunes ikka pilved, need oli ikka päris lahedalt. Täitsa äge. Aga no mina üllatusin selle koha pealt, mina arvasin, et ei ole siin nii selliseid mägesid. Ma arvasin, et nüüd ongi pekkis, et nüüd ongi Norra läbi. Aga noh, tasub võib-olla usaldada seda Scenic Road'i ikkagi, et on... Ja, sest täna oli ka Scenic Road. Ja, täna oli selline Scenic Road, kus tegelikult, kui võtta eilset päeva arvesse üle, eilset vist jah, siis peaks need praam olema kokku 8 vist äkki. Ja, sest no tegelikult oligi praamidel ka väga ilusad vaated. Sest eile ma väga ei näinud neid, sest eile oli päriselt nagu udune. Terve päev. Aga täna oli ikkagi näha neid vaateid. Jah, vahel on niimoodi, et tean, et Nordkapiga on sama lugu. Kui sul veab, siis ei ole udu. Kui on, siis noh, jah. Siis on. Et mitmeks päevaks sinna jääma ei hakka selleks, et oodatagi selget ilma. Me käime küll päris mitu seda poolsäärekest läbi, nii et... Jah, seda küll. Et Nordkap võib olla meie põhjapoolseim tipp, aga see ei pruugi olla kõige ilusam vaatepilt seal. Sest mul sõber käis ka seal nii-öelda lääne pool ühes... tuulikute rohke, seal oli mingi kruusatee ja sai kohe täitsa tuulikute alla sõita ja ma ei mäleta, seal mingi Arktik mingi asi oli. Igatahes sinna saab ka välja sõita. Ta küll ei ole põhjapoolne, kõige põhjapoolsem, aga vaated pidid olema veel ilusamad. Ja idapool on ka mingi äge. Idapool on ka mingisugune Vardo ja Hamningberg. Hamningbergis on üks moto nagu naine, keda me jälgime. Ma vist rääkisin temast ka mingi kord, et ta käis seal. Täna oli seal Hamningbergis, seal oli suur rand, mis oli põhjapõttur täis näiteks täna. Et see on jah selline põhjaasi, mida ma ootan. Aga no homme on meil Lofoodid. Jah, homme jõuame sinna. Hästi palju täpikesi on meil kaardi peal. Ja võib-olla liiga palju, aga no vaatame, sest et homme tuleb ka 4-sotine päev. Teoorias jõuame majutusse kell 8, ehk siis noh. Miks me nii hilja jõuame on sellepärast, et kui me hommikul praamiga lähme, see sõidab 3,5 tundi, ehk siis me saame reaalselt alles mingi 10:30. Ja 10:30, teoorias 10:30 saame alles Lofoodile. Kui praam hilineb 11:30 ja ongi päev pekki saad. Et see on natukene selle praamigraafiku peal elamine praegu, aga ega meil muud üle ei jää. Et sellega peab lihtsalt arvestama, kes iganes autoga tulevad, siis kindlasti varuda aega varem praami järjekorda minna. See on ülioluline, sest neid karavane on siin tohutult. Ma ei räägi, et siin on neid mingi 10 praami järjekorras, ei. Neid on mingisugune 30 tükki praami järjekorras. No ja sul mingi 10 mahub peale. Jaa, sest karavan on suur. Karavan on nagu mingi... Ja siin on norrakatel on ikkagi need väga suured karavanid. No rikkad, noh. Ja et need ongi need, mis siin on 4 ja pluss inimese omad, et need on pikad ka. Ja no siin on neid ka väga palju, kellel on need järelkäru. No Aagisel on eluline, sest see võtab 2 autoruumi ära ja Aagis võtab 2 autoruumi. Ja no osadele lähevad bussid ka peale, vaata. Liinibussid, et selles mõttes on nagu mootorrattaga on lihtsam, et saab peale lihtsamini. Mootorrattaga on kõvasti lihtsam. Isegi küljekohvritega. Sest ma alguses arvasin, et küljekohvrid teevad ratta nii laiaks, et ei mahu kuhugi vahele. Mahu küll. Praami äärde mahub ikka. Sest eile oligi see meil see nii-öelda natuke konfliktne praam, kus kohas töötaja ei saanud hakkama. Parkisingi ennast sinna äärde ära. Ja okei, kõrval oleva autoga jäi jah, selline 0,5 meetrine vahe. Ei olnud nagu väga mugav vahe. Aga so what, noh. No ja kõige halvemal juhul saab alati kohvrid küljest ära tõsta. Just, täpselt kohvri küljest ära ja reisiajaks ja ongi tehtud pärast külge ja läheb edasi.
et mu rattaga on tunduvalt lihtsam. Ühesõnaga, temperatuuri muutusest on meil mõlemal tekkinud siuke tore köha. jah, sest siin oli niimoodi, et vahepeal oli, mina üllatusin, et 25 kraadi rattas näitab, aga külm tuul on. Külm on jah. Jääd seisma, jube palav, sõidad, väga külm. Ja siis järsku oli niimoodi, ratas näitab 20 kraadi ja soe tuul on. Et mina ei saa sellest aru, et siin ei oska nagu arvestada sellega, siis ongi lisaks täna oli meil kõige pikem tunnel oli mingi 8 kilomeetrit. Ja kui sul on seal tunnelis nagu 13 kraadi, sa sõidad seal, mingi 10 vintsa. Olenevalt, kes sul seal ees on või kuidas sa seal oled, on ju. Siis, see temperatuuri erinevus nagu hästi kuidagi tõmbab läbi. No ja tunnelis ei taha väga möödasõitu teha, see on pime, seal on tegelikult tunnel on märg, pritsib normaalselt visiiri täis mingit jama ja kaamera silma ka, et see nagu, Ja, sest siin on ikkagi üks tunnel oli, nüüd siin linna tulles oli selline nagu Euroopas oli vaata, et on nagu, see kivi on nagu täiesti ära kaetud ja siis ta ongi nagu kuiv tunnel. Ja, ilus. Kohe soe ja kõik asjad, aga need enamik tunnelid on ikkagi lihtsalt mäest läbi raiutud. Võib-olla on võrgud peale tõmmatud, et kui kukub mingi kivi, vaata. Muidu peab selle asfaltiga nii palju nühkima. Aga jah, selline külm, niiske mäeõhk on ikkagi enamikest... see on see asi, mida autos ei tunne. Jah. Et see on see, mida mootorrattaga sa tunned kogu aeg, et kui mingi väikenegi tuuleilikene või mingi tunnel, autoga on suva mingi 10 kilti või 8 kilti seal tunnelist läbi sõita, sul on konditsioneerid, kõik asjad, sa ei tunne seda. Et nii, kui see tunnel läheb pikemaks kui siuke 300 meetrit, siis on seal ikkagi külm. Lühemates ei ole, sest et lihtsalt õhk liigub nii palju. Jah. Aga nii kui on 300 või enam, et siis... No alla selle on nagu naljakas tunneliks nimetada, aga on küll, siin on täitsa... Siin ikkagi nimetatakse, aga ka neid lühikesi mingid, ma ei tea, 50 meetriseid nagu pannakse tunneli märgid. Aga isegi kõikidel tunnelitel on nimed selles mõttes. Mis me veel nägime? Sildasid nägime? Sildasid täna on väga pikad sillad. Kelly ütles, et kõik sillad näevad ühesugused välja. Need lühikesed sillad kus juures. Ma vist olen 2 või 3 tükki pannud need videotesse ja ma juba siis vaatasin, et nad on nagu kuidagi väga sarnased. Ja täna ka üks lühem sild, millest me üle sõitsime, see oli täpselt sama nagu konstruktsiooniga. Nii et ma ei tea, kas see ongi lihtsalt mingi tüüpprojekt, mida nad kasutavad. Sest pikemad sillad on nagu erinevad. Aga just need nagu veits lühemad on need samamoodi, need betoonist 2 nagu haaki. Üks ühel pool, teine teisel pool ja siis keskel on need jooksevad need trussid. Ma isegi ei tea, kuidas seda sillatüüpi nimetatakse. Ma ei tea. Aga jah, sildal on erinevad nimetused. Aga need on nagu väga mitu ühesugust. Tegelikult selle kohta peaks nüüd lugema, milline on Norra kõige pikem sild. Sest ma ei ole nüüd, ma pead muidugi ei anna keegi peksa ega andke, aga minu arust enne seda Puudut oli väga pikk sild. No väga pikk oli ta küll, ma ei tea, kas ta kõige pikem oli. Väga pikk oli. Jah. Sest see võis ka olla, vaata, mis meil seal, mitte Arktik sellel... Roodil, oli ikka. See oli ka väga pikk, ne? Okei, no kuskil... Siin on ikka neid, aga siin on nagu selles mõttes need sillad väga tihti on mingi pisikese saare pealt käinud korraks läbi. Nagu, et nad on nagu justkui üks, aga ta vahepeal ikkagi käib selle saare peal. Siis ta võib-olla ei lähe ühe alla. Jah, et siis nagu... No ta nagu nimetuse järgi on üks, neil ei ole nagu teist seda silti ei ole, aga ta nagu, ta ei ole nagu sild. Võt, homme järgmised seiklused. Tegelikult oli täitsa vaatamiste rohke päev, sest mina üllatasin küll. Ma alguses mõtlesin ka, et tuleb järjekordne transiidipäev. Aga ei, siis ma nägin seda Scenic Route'i, et siis on ikkagi Scenic Route. Jaa, toiduga oli täna veits kehvasti. Toiduga oli väga kehvasti. Mitte veits ära kehvasti. Kuna eile me jõudsime nii vara majutusse, siis ma nagu võtsin lõunasöögi poest ja võtsin natukene veel, et nagu õhtuks midagi süüa. Aga kuna siis oli ka kõhtsud tüüs, me nagu sõime ära ja üldse ei mõelnud sellele, et täna on pühapäev ja meil on praami otsa. Mis tähendas seda, et esiteks me olime nii väikestes kohtades, kus poode oli väga vähe. Need poed, mis nagu Google Mapsi järgi olid lahti, olid selliste vahede peal, kus me ei saanud poodi minna, sest me pidime praamil jõudma. Ja siis mingid olid valesti märgitud. Üks pood näiteks oli märgitud, et on lahti, aga tegelikult oli kinni. Ma ei saa sellest aru, nagu Norra on nii turisti rohke koht, et see on nagu... Ja siis ma vaatasin, et okei, et meil olid mingid need hommikusega küpsised ja müsli, batoonid ja asjad kaasas. Siis me näid, et nagu kõige hullem ei olnud.
no ja hommikusöök oli meil ka ikkagi nagu korralik selles mõttes . Aga ühesõnaga siin Pudo juures vaatasime, et siis poed on kenasti olemas ja lahti. Et nii tore, et suur linn ikkagi ja värki-särki. Siis siin on suured poed niimoodi, et sellel suurel poel on nagu sein ette pandud ja avatud on ainult mingi siuke väike nagu SOS poekene. No pühapäeviti. Pühapäeviti. Kus ongi siis, sul on mingid puuviljad, mingisugused sügavkülmutatud asjad, mingisugused lihad, mingisugused nagu röstsaiad, kuklid, mingid siukest asjad, aga väga vähelis on nagu sellist süüa, mida ei pea valmistama. Nagu, et kui sul ei ole ahju või pliiti või midagi. See on jah, selles mõttes üllatav, ma ei tea, kas siis norrakas üldse seda ei söö. Kuigi mingid kiirnuudlid oli. Aga kiirnuudlid peab ka valmistama. Aga just, et sul peab nagu mingi võimalus olema. Et vaata, kui ma mõtlengi selle peale, et kui mul on pühapäeval mingisugune SOS olukord, et ma vajan nagu mingit süüa või mingit snäkki, siis kananagitsad, mingid lihapallid, mingid suvalised asjad, mida ma lihtsalt tõmban kaane maha ja hakkan sööma. Mitte niimoodi, et ma pean otsima mingit keedukannu või pliiti või mikronahju või mingit mida iganes. Et kuidagi selliseid asju väga ei ole. Jaa. Aga õnneks banaanid leidsid ja... Banaanid, mingi kartulisalati, krõpsud, midagi saime. Ühesõnaga nagu päris näljaga magama ei lähe. Et see on okei. Ei, näljaga ei lähe, aga keeruline oli küll. Aga veits ebamugav oli. Kuna see oli nii aja kui ka kilometraaži võtmes pikk päev. Vaata, kui sul on ainult kilometraaži võtmes, siis 130 kilti tunnis 400 kilti sõita ei ole probleem. Sa jõuad kiiresti kohale, sa jõuad majutusse kella 2, 3 aeg lepo. Aga kui see on praamide rohke, ehk siis sul on nagu aeg venitatud, siis lõpuks oled sa nii läbi. Et see on nagu... Ja praami peal ikkagi mingi võileip lihtsalt juustuga maksis mingi 10 euri. Natuke vähem. Ja, see on see konnerdamise koht muidugi, aga tõepoolest võileiva eest ma 10 euri ei ole nõus maksma. Et siis kuna see ei tundunud ka nagu nii ahvatlev, siis me jäime oma nende... Aga ei, jäime ellu. Selles mõttes, et me oleme paindlikud, kelli on ilusasti müslid, need nii-öelda energy baarid. Ja need mingisugused, mis need olid need? Oligi hommikusöögi küpsised. Jah, need küpsised olid väga head. Need olid mingi kiu ja tegelikult ka suhkrurohke, need andsid normaalse laksu sisse. Et sellega sai õhtuni välja venitatud. Ja nüüd poes käidud, krõpsu nüüd sööme, mugime ja vaatame sarja ja kohe lähme magama ka. Homme on kell 5 ärats. Kell on 11:30. Tean, et on mingi penskeri jutt, et peab magama minema, aga tõepoolest 6,5 tunni pärast peab ärkama, ehk siis Ühesõnaga, näeme homme. Näeme homme. 2 videot saata, nii et... Just. Olge vahvad, näeme homme. Tšau! You've been broken down. Always feels that won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven.
round in circles.